Beta kaya, kaya, kaya sampe beta maraya. Kasiang, kasiang, kasiang sampe beta polo tiang. Mari ete mari yo. Mari ete mari yo. Ya, kaki balanga. Aer panas angka-angka, hati tarangka, ana cucu tukar tangan salah langkah. Arang pung jebara, buang orang sudara, tagal uang putar di kapala, papeda satu tuang gata-gata bale haluang. Tagal uang harta ka nyawa, ikang tukar waya, tukar adat deng budaya, moyang jumawa, ana cucu tatawa. Beta kaya, kaya, kaya sampe beta maraya. Kasiang, kasiang, kasiang sampe beta polo tiang. Mari ete mari yo, mari ete mari yo, mari ete mari yo, mari ete mari yo. Yeah. Asik, asik. Woi, baku dapa deng katong babengka. Bastori. Bagonci bersama anak muda kreatif. Kreatif. Asik. Oke, kali ini sapa, Kadal? Kali ini, no su tau sapa? Mister E. Oh, Mister E. Tau Mister E? Eros. Iya, iya, iya. Mister Eros ini salah satu apa? Apa? Dedengkot. Bisa bilang apa dedengkot? Ya, dedengkot. Dedengkot. Dedengkot kan? Dedengkot. Hip hop di Ambon. Dan dong pung komunitas juga lumayan. Dari beberapa komunitas, dong salah satu komunitas yang lumayan besar, ya? Ya, masuk ampa besar lah. Oke, selamat datang, Bu Eros. Ya, oke. Salam. Kamu sudah pegang-pegang tangan, iya, iya. Katong stay safe, jaga jarak, jangan lupa pakai masker. Jaga jarak, kamu lihat, jaga jarak, lo. Jarak, lo. Jaga jarak. Oke, ini Bung Eros, bagaimana kabar? Baik, baik. Baik. Kabar baik. Di masa-masa lockdown ka seng, antara lockdown deng seng ini, tetap sehat to? Ya, tetap. Tetap sehat, tetap ikuti apa yang pemerintah bilang. Oh, iya, itu harus. Stay home. Ya. Ya, bicara-bicara ini, kaka suka musik hip hop nih, rap. Dari kacil ka, basar ka, su basar? Oh, itu musik rap nih beta suka dari itu, dari SMA, mulai SMA, kelas 1. Mulai-mulai suka. Lia-lia sapa tu? Biasa mulai lia sapa dulu baru suka? Sebenarnya itu, yang beta pertama rap dulu kan band, masuk di band. Oh, dari band dulu? Dari band, beta dulu band. Dulu beta pernah waktu katong band, katong masih iko-iko band, Om Celo dong dudu di drum dulu waktu itu. Ah, beta masih ingat tu. Pas di Lapangan Merdeka tu acara basar waktu itu. Kalo seng salah ada tu. Di Lapangan Merdeka ada tu. Lalu dari situ lah mulai. Ah, jadi beta pindah ka hip hop ini karena memang sebenarnya beta ni suka for manyanyi, cuman karena memang warna suara seng cocok untuk jadi penyanyi singing, tapi paling hobi manyanyi. Ya sudah, di situ coba-coba manyanyi, mo coba-coba jadi vokalis, jadi gitaris, karena suka seni memang di situ. Trus beta pung kaka parampong satu di sini, dia itu paling suka Linkin Park. Dia selalu putar-putar ini, lagu-lagu Linkin Park. Dia bilang, "Ini kayak gini, kalo se mo maso band juga bisa kayak gini. Jadi kalo se seng bisa nyanyi, se bisa kayak rap kayak gini juga bagus di band." Beta pikir, "Iyo, bagus juga." Ah, beta mulai suka dari situ, beta mulai ikut-ikut rap dari situ. Akhirnya beta coba jadi rapper, beta mulai dari SMA kalas 2 beta su langsung latihan, sampe SMA kalas 3 beta su terjun di dalam itu. Itu balong, jaman itu balong ada ini, balong ada program kaya skarang. Balong ada bagaimana FL Studio, katong bisa bikin beat. Balom tau rekam bagaimana, jadi beta bikin, tapi dari di jaman itu beta su coba bikin lagu rap, karna kebetulan beta pung Inggris kurang-kurang bagus, bagaimana kalo beta tulis sandiri? Ah, beta deng gitar, beta jaga-jaga rap deng gitar. Dolo beta biasa nyanyi di skola, rap beta pake gitar. Tapi beta rap. Jadi 2005 itu, jaman itu. Dulu-dulu tu e. Dulu-dulu, sampe ketemu program, baru ya, akang kaya gini, oh gini, jaman di gitar. Dia pelan, nah, coba. Ya. Mulai dari bawah to, seng samua dari atas to. Orang lahir dulu baru tua to. Bajalan dulu, raya dulu. Banya-banya kesan awal-awal rap yang beta dapa jadi pengalaman juga sampe skarang juga itu banya. Awal rap waktu coba cari style. Tapi biasa lia sapa di televisi tu ada apa, penyanyi rap sapa yang, wih, biasa dong bilang kata influencer. Banyak sih yang ya, influencer. Iya. Apa, apa? Influenza. Influenza itu paling influence. Karena di bahasa, dia paling pintar bahasa Inggris sekarang, kan? Dalam banyak sih, banyak orang yang tanya. Pokoknya waktu zaman-zaman itu tuh, waktu lele pertama-pertama tuh ya. Banyak beta suka sih. Pokoknya, apalagi zaman-zaman itu kan paling banyak rap yang dia fanatik kayak Eminem, kayak gitu. Oh, iya? Iya. Terus ada Fade to Black, Bondan yang lagi-lagi naik, memang dia goyang musik Indonesia pake format kayak Linkin Park, tapi dia lebih halus dia mainnya, toh. Iya, iya. Deng band juga. Tapi banya juga yang tanya beta tentang bagaimana sih referensi for jadi rap kaya sekarang kaya gini. Sebenarnya beta mo bilang saja kalu beta lebih banya lebih suka rasa bagitu. Iya. Jadi, ya, yang beta suka bagaimana beta bikin kaya gitu, yang beta suka. Seng, maksudnya seng, beta musti iko kaya dia ini, seng kaya bagitu e. Agak sadiki gengsi sih bagitu. Iya. Awal-awal itu macam, "Ih, kanapa sih beta sandiri? Coba bikin sandiri bagitu." Iya. Lalu, iya, sandiri beta pernah dapa tanya juga, orang pernah tanya beta kaya gitu lagi. Ya, beta jawab memang kaya gini, beta rasa saja, beta suka bagaimana, iya, betul, beta bermain. Tapi itu sebenarnya lebih bagus, katong seng baiko orang, tapi nanti orang iko katong. Iya. Nah, itu orang bilang, cipta, cipta, menciptakan. Iya. Create. Iya, create. Itunya orang kreatif. God of create. Jadi kreatif, betul. Create. Tapi sih banyak rapper di dunia sih yang punya style masing-masing, yang juga yang kaya tadi dong bilang orang su tiru. Iya. Dan memang dalam rap sama sa deng katong pung, dalam katong vokal nyanyi to, pasti ada katong pung cengkok yang mirip deng ini, deng itu, tanpa katong tiru, itu akang bajalang langsung bagitu. Iya, iya. Nah, notasi atau nada? Nada. Do, re, mi, fa, sol itu apa, nama apa? Solmisasi. Iya, solmisasi. Solmisasi sampai di 7 saja. Kalau dia ada 8 ka 9, 10, berarti memang agak sedikit beda lah itu, tapi memang 7, jadi katong mo lari di mana? Paling do tinggi, do randa. Tergantung bagaimana ini aja 7 saja nih. Iya, 7 saja. Kalau solmisasi sampai 14, ta beda. Beda, beda. Iya, 7. 7. Sedap. Iya. Jadi, maksudnya, sekarang ini kan Bu su jadi salah satu, istilahnya ketua kan? Ketua di dalam Tahuri katong seng biking. Di dalam Tahuri memang seng ada ketua dalam katong komunitas. Oh, iya. Cuma beta selaku pendiri. Oh, pendiri, ya, pendiri. Senior dalam. Ya, tapi katong masih dalam Tahuri tu, katong pung sistem, katong pake budaya Maluku. Ya. Jadi dalam Tahuri katong pake kaya macam pela gandong bagitu. Oh, iya. Jadi katong pung pela kaya gitu, katong pake sistem itu dalam katong komunitas. Oke. Deng alasan supaya katong tetap sama-sama baku sayang. Ya, ya. Maksudnya kan, Bung ini salah satu istilahnya pendiri lah, yang tadi bilang itu pendiri Tahuri. Jadi awal berdirinya Tahuri itu bagaimana, Bu pung ide apa untuk bikin komunitas ini? Sampai dia bisa bilang, "Oh ya, ini katong bikin Tahuri dengan ide yang tadi." Iya, itu sebenarnya Tahuri bentuk itu karena pengen sih katong berbagi ilmu deng tamang-tamang yang lain. Deng memang beta bisa bilang kalu bukan katong yang hidup cuman karena komunitas, katong di waktu itu zaman katong samua masing-masing, sandiri, pung karya masing-masing, tapi katong mo sharing, katong berbagi, katong bikin komunitas, dan memang batul katong jadi maju bagitu, sama-sama bagitu. Iya. Nah, katong pake filosofi, ya. Itu awalnya berapa orang? Itu jadi awalnya tu beta baku dapa deng Rumah Tiga waktu itu. Ada Rumah Tiga Hip Hop. Nah, beta ketemu deng dong, katong bicara mengenai bentuk komunitas. Nah, dia tanya ke beta, beta bilang, tahun berapa itu? Itu tahun 2010. Ya, beta bilang, dia nama Andre Fabre, beta bilang for dia, "Fabre, ini katong biking komunitas, kalu untuk rangkul samua, berarti katong seng boleh kasi beda-beda. Nah, jang katong bilang kata, 'Ah, katong ni orang Seram, ale orang Saparua.' Lalu jang katong pake orang Tenggara, jang katong pake orang yang dari sana, dari sini, orang Buru. Katong sepakat bahwa katong kumpul samua." Iya. Iya, betul. Jaman itu katong cari pertama itu katong minta cari dari EFAF. EFAF. Ya, katong ketemu deng yang namanya Romi dan Janter. Nah, katong ketemu di Rumah Tiga, katong bicara deng EFAF, respon baik skali. Nah, EFAF langsung masuk, hari itu katong langsung ketemu deng ada dari K19, katong pung tamang Deko, iya, hari itu dia pung ana asuh itu par Grizzly, iya, Grizzly. Deng Dev, ya, dong dua. Itu Ici masih skolah loh waktu itu, ya. Sekarang su basar. Dong nonton ini, karena dong cari tau awal nih. Dong masih skolah, jadi katong gabung. Lalu katong ampa batu, katong biking katong komunitas. Tapi waktu itu dong itu tuh su besar belum? Maksudnya su ada nama begitu ka? Belum, belum. Dong juga masih baru-baru mulai. Waktu itu kalau rap belum. Belum. Kalau EFAF waktu naik pada saat dance. Oh, dance. Iya, tapi yang beta tau EFAF tuh dance. Dance, ya. Katong pigi undang EFAF, katong minta yang rap. Oh, rap. Tapi yang rap langsung bilang, "Nanti yang dance mendukung lai." Istilahnya nama besar waktu itu yang ale panggil tuh EFAF itu. Yang istilahnya pung nama besar dari dance. Waktu itu katong seng cari nama besar. Oh, seng. Iya, karena katong pikir katong mulai dari bawah dulu, sama-sama dulu, katong coba katong tes buat dulu komunitas. Lalu katong buat samua dapa ampat, katong iko lomba, katong selalu promosi katong pung Tahuri pung. Tahuri, iya. Komunitas. Komunitas pung style tuh Tahuri kumpul sudara. Iya. Kaya gitu. Nah, katong tinggal pake-pake akang terus, ada yang tertarik, ada yang maso. Cuman kalu katong Tahuri, katong macam terima orang maso di dalam, biasa katong seleksi, Bu. Oh, gitu ya? Iya, selalu bagus sampe sekarang ini. Seleksinya bagaimana tuh? Jadi macam katong lia dia. Iya. Artinya kalu ale mo deng katong ni, katong su kaya sudara. Kalu ada apa-apa, biasa katong carita. Iya. Supaya takutnya jang sampe, ya, katong piring satu toki di atas meja bagitu. Iya, betul, betul. Katong orang Maluku ni, karas deng karas. Iya. Katong mulai kumpul-kumpul dari Coker datang, gabung deng katong. Oh, Coker lo? Iyo. Iya. Sapa nih? Kila dong, Kila, Kila. Iya, iya. Salah Kori. Iya, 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 iya. Coker. Nah, dari Karang Panjang si Jemolukse datang, katong gabung, dari Batu Gantung Atas, dari Genstop, gabung. Oh, makin banyak e? Iya, katong mulai gabung situ, lalu katong. Itu 2010 tuh? Iya, 2010, 2011. Jadi banyak. Iya. Katong awal baku dapa 2010, katong resminya di sini, 2011. 2011, ya? Iya. Itu katong su mulai, itu katong su delapan tim kalo seng salah. Ada kan pasti memilih beberapa nama to? Iya. Iya. Kenapa pilih Tahuri? Kenapa pake nama Tahuri? Iya sih, awalnya tuh katong ada pake dua nama, katong pake nama Alifuru deng Tahuri. Katong di dalam rapat. Lalu samua mulai bilang dia punya unik-unik tentang dia mau nama apa bagitu. Iya. Beta sandiri beta mau Tahuri, beta kasi alasannya, maksudnya karena ini tahuri barang ini kalu tiop, itu katong kumpul panggel moyang, katong panggel sudara-sudara datang. Iya. Baru barang ini dia di musik juga dia ada bagitu. Kalo Alifuru terlalu luas menurut katong pada saat itu, katong musik. Iya. Nah, katong bicara-bicara, akhirnya memang katong setuju pake Tahuri. Iya. Babunyi for kumpul basudara. Iya. Iya, panggil-panggil saudara. Panggil saudara. Bukan panggil moyang-moyang. Iya. Panggil saudara-saudara datang bakumpul dalam komunitas untuk membangun komunitas. Iya. So, kalau bicara mengenai hip hop, kalau katong di hip hop tuh ada macam genre-genre ka seng? Yang beta tau, kaya macam old school ka apa barang ka apa? Iya, ada sih, ada, ada, ada. Ada. Yang beta tau ada sekitar ada berapa yang beta tau? Hip hop tuh dia masuk di semua genre sih. Semua genre. Iya. Iya. Maksudnya kalau katong bicara macam pop, ada pop rock. Ya, sama hip hop. Iya, ada juga. Ada hip hop reggae, ada, iya. Oh, gitu juga sama, ya? Iya, iya. Kalau hip hop reggae itu kan dancehall. Kalau ale reggae apa? Reggae apa? Dancehall. Oh, iya. Bukan roots. Saya beta roots. Karena rapper lah beta lia, ya. Iya. Semua rap tuh. Beta dancehall. Freestyle, freestyle. Freestyle berarti rusak-rusak gitu. Iya. Lalu, Kadal, bagaimana nih? Kadal mau Sabar la, beta barang ini ada takunci. Karena harus ada pertanyaan di situ. Pertanyaan. Oh, iya. Makanya otak tuh biar jalan, tangkap cepat. Saya ini masalahnya kan susun pertanyaan di sini kan sedikit susah. Ini kan ada, beta dengar-dengar kan Bu ada kerja sama dengan ada beberapa seniman atau artis-artis Indonesia tuh. Mungkin cerita supaya bagaimana bisa baku dapa dong, pengalaman biar katong pung orang yang nonton biasa katong kas nama dong Babengka Lovers. Ya, ya, ya. Supaya Babengka Lovers juga tau. Ya kan, Babengka? Iya, jadi, ya itu memang suatu pengalaman yang baik for beta, beta banya skali beta kerja sama deng ada manajemen dari luar. Iya. Katong diajak dari manajemen dari luar, ya. Itu sebenarnya karena beta berpegang for budaya, jadi maksudnya beta pikir beta, contoh beta pung budaya ni menurut beta e, katong pung budaya ni paling mahal. Jadi, beta selalu rap bahwa katong unsur budaya, dan beta dipanggil dari orang-orang macam manajemen dari luar. Ya. Ambon pung itu juga karena beta bermain budaya. Jadi, beta cuma mo bilang kalu sebenarnya katong budaya Maluku ni paling mahal. Ya. Ya, paling mahal. Makanya jang pernah malu for bawa katong pung budaya. Orang luar datang for cari katong budaya, katong budaya masih bisa diterima di dunia. Itu kan alasan kenapa Eros eksis gitu kan. Ya. Tapi yang Eros belum cerita nih, sapa-sapa saja, biar. Pokoknya, oh, pokoknya ya, iya, person macam Glenn dolo kan. Glenn. Ada Glenn deng Manumata tuh, deng sapa sampe sekarang, ada bikin proyek apa lagi? Iya, iya. Sebelum Bu Glenn ambil katong itu ada salah satu tawar beta lai waktu itu dari, kalo seng salah dia pernah pegang ini, Superman is Dead. Oh, iya. Bali. Iya. Bali. Nah, dia ajak beta, beta balom setuju dia. Ajak, sabar, ajak Bu Eros atau ajak Tahuri? Iya, ajak beta. Ajak Bu sandiri? Ajak beta hari itu for bagaimana rap budaya. Waktu itu beta ada nyanyi di acara apa kalo seng salah, depan mereka gitu. Ada banya-banya musisi yang datang for, itu Ambon mo penjanaan kota musik waktu itu. Iya, dia ajak beta for maeng budaya waktu itu. Beta balom sempat komunikasi for terima, pas Bu Glenn masuk di beta, beta lebih mengikuti Bu Glenn, karena, ya, beta lebih nyaman deng apa yang Bu Glenn bilang bagitu. Oh, pas katong pung budaya juga, karena ana Maluku juga, beta langsung ambil deng Bu Glenn. Dari situ beta lebih banya barmaeng deng, kalu hip hop Indo sih ada deng Lipus, ada maeng deng Wizo. Sekarang juga ada biking proyek deng Wizo lai, berapa kali. Oh, sebentar lagi bikin deng Wizo nih? Ada su biking berapa lagu deng Wizo di Jakarta, belum keluar. Ini ada mo biking lagi, lagu ketiga ini, kalo seng salah. Tapi kolaborasi gitu deng Wizo? Iya, kolaborasi deng Wizo, ada deng Jiri, ada Aceh punya. Tapi maksudnya deng Raben, selain deng Iso ada kayak Iwa K gitu pernah ka seng? Deng Iwa K itu pernah di album Marumata. Itu Iwa K isi, Tompi isi. Oh, Tompi juga, iya. Di Likomahua. Berarti lumayan ini. Su bekerja sama deng artis-artis nasional ini. Nasional loh, nasional, nasional. Iya. Berarti bukan ece-ece, ingatan. Iya. Maksudnya ece-ece. Gue juga ece-ece. Oh, iya, gue juga ece-ece. Iya, betul. Gue agak sedikit tinggi dari lu, karena gue sekretaris. Iya, iya. Ece-ece. Lapor ketua ece-ece, Willy. Anggota-anggota loh. Oh, iya, maksudnya ini katong carita ini kebetulan kan almarhum to, makanya antua baru saja dipanggil oleh Tuhan. Iya. Maksudnya, Bu bekerja sama deng Bu Glenn itu bagaimana? Maksudnya menurut Bu, orangnya bagaimana? Kalo for beta sih, semoga selanjutnya ada orang yang pung sifat sama deng Bung Glenn Fredly kaya gitu. Kenapa Bu bisa bilang begitu? Beta seng tau, beta mungkin balom kanal banyak musisi Ambon yang pung sifat kaya bagitu, yang langsung capat ka orang, lia orang ini mo kasi maju orang, welcome kaya gitu, langsung ngomong tanpa gengsi-gengsi gitu, datang ajak. Bu Glenn tu banyak janji, antua slalu carita, antua bilang antua akan mau ini, lia musisi Maluku, antua mo kasi maju musisi Maluku. Iya, iya, antua pung hati memang untuk Maluku memang, ya. Antua pernah bicara waktu katong ada pernah debat-debat, katong buat materi lagu, materi album. Bicara antua bilang par beta, kalo macam dong nae ro satu ketika pun katong su seng sama-sama, ya itu jang mundur bagitu. Jadi antua tu paling rendah hati ya. Iya. Jang berharap karna kamong ni cuma karna ada beta lalu orang kanal kaya gitu. Iya, iya. Kamong bagus, makanya beta cari kamorang gitu. Ya, antua pokoknya sifatnya bagus skali. Kalo for beta sih di musik, kalo untuk orang Ambon yang di Indonesia, ana Maluku, kalo katong ni orang musik, antua mungkin katong pung panglima atau katong presiden. Setuju, setuju, beta setuju, beta setuju. Beta juga banyak. Antua payung raksasa loh waktu itu. Kalo antua seng ada, beta seng tau ada ana Maluku sapa yang bisa di posisi kaya gitu di musik. Susah, kayaknya 50 tahun lagi. Jang bagitu, jang bagitu, jang sampe 50 tahun. Coba katong support ana-ana Babengka Lovers, mungkin ada yang. Maksudnya begini, se kasi tau beta cabar saja 50 tahun kan pasti dong samua protes ke ose. Kan itulah. Gua maju. Pokoknya katong berdoa biar ada yang bisa kaya seperti. Berdoa, berdoa, tapi ora et labora, berdoa demi kerja. Iya, maksudnya gua bilang akang par Babengka Lovers. Seng, pokoknya kaya macam katong pung, ya, Bung Glenn seng ada lai. Ada kaya Bung Rido Slank. Bung Rido Slank, Bung Rido Slank juga bisa tuh. Itu juga pung hati. Iya. Cuma memang, wah, Glenn, Glenn saja lah. Orang bilang Glenn, Glenn saja. Sama sih, cuman Bu Glenn punya, artinya kalo di industri Bu Glenn mungkin karena namanya sudah lebih basar skali. Kayaknya Om Rido bisa deh. Bisa. Bisa. Om Rido, kalo nonton ya, Om Rido, beta abis ini beta kirim par Om Rido. Oh, iya, iya, iya. Ya, maksudnya, ale juga pernah deng sapa? Beta Maluku deng Glenn to? Iyo, tapi jang se bilang di sini lah, tado-tado nanti itu ose khusus wawancara beta. Oh, iya, iya, iya. Seng bisa, seng bisa, seng bisa. Seng bisa, se cut, X, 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 X. Jadi, katong dong punya acara, lu yang, oh, iya, pertanyaan itu yang jawab saja. Bagaimana kegagalan-kegagalan Anda nih? Kegagalan-kegagalan semua percintaan dan lain-lain itu. Lalu, beta lia akhir-akhir ini Bu kayaknya su mulai beralih ke studio, kan? Iya. Mulai beralih ke, nah, ini sekarang di belakang nih ada Bung Eros punya peralatan studio. Lari ke mastering ya? Mixing, mastering. Mixing, mastering. Mastering. Itu kanapa bisa begitu lagi? Iya. Maksudnya ini kan musti tanya nih. Iya. Kesempatan itu ada, tanya terus. Jadi bagini, Bu. Nah, beta slalu berpikir kalo katong seniman di Maluku, katong mo sampe kapan katong mo nyanyi? Oh, iya. Katong pung jalan memang ada, tapi bagaimana cara itu katong bisa temukan itu? Iya. Beta berpikir satu ketika kalo macam beta mo rap sampe umur berapa pun. Iya. Beta rap sampe beta umur 70 seng mungkin. Iya. Ataupun beta pung masa rap yang memang orang kanal tiba-tiba itu su 40 tahun, orang su seng suka, beta su jatuh, lalu dari mana beta dapa duit, Bung? Iya. Beta harus tetap di musik, bertahan di musik, ya, caranya, beta pikir beta bisa belajar mixing mastering, beta bisa sekolah mixing mastering. Iya. Supaya kalo beta su rap, su mulai jatuh, ya, beta bisa masih cari duit deng musik juga di bidang ini. Setuju, setuju. Jadi koki lah for masa. Iya, iya. Sekolah di mana? Di Artsonica. Yang biasa bacari-bacari Cubase ka dan lain-lain di YouTube itu ada, akang nama apa? Artsonica? Artsonica. Oh, yang presenter itu ya, om yang itu kan, antua nama sapa? Itu guru? Itu master itu. Oh, iyo, beta jaga ikut. Sapa, sapa? Agus Hariman. Iyo. Beta jaga ikut laki-laki sadis juga, ya. Oh, iya. Jadi, salah satu orang Indonesia yang, iya, salah satu orang Indonesia yang jago juga. Kemarin dapa awards juga, AMI Awards mixing mastering jago. Oh, iya. Pegang Agnes pung mixing mastering juga. Oh, iya, iya. Belajar di situ, ya? Ya, belajar di situ, beta deng Bung Carlo di situ. Iya, iya, iya. Wih, berarti itu seng sabarang lo belajar. Seng sabarang berarti. Seng sabarang. Uang bisa habis itu. Yang bagini-bagini, yang kualitas-kualitas bagini yang nanti yang musti. Sapa yang mau mastering, boleh sekarang hubungi. Ya, hubungi Om Eros. Lagi buka proyek, mumpung lagi murah-murahnya. Iya, iya, iya. Ya, beta ini lagi free. Jangan, jangan, jangan. Coba lia merah, kuning, hijau sana tuh, itu Dahlan su proyek, itu awal. Free, nanti besok lai seng bisa lai, su bisa 1.000. Dua kali datang lai su seng bisa 100.000 lai, su 200.000. Jadi musti nae supaya bisa hidup, oke? Karena lebih bagus dia tau menghargai orang. Iya. Itu musti bagitu lah. Coba ke mana? Setuju, setuju. Jadi, beta yang bagus, to, dapa free, kong datang su 100.000, to. Komong dua kali su 200. Jadi, lalu, apa lagi katong tanya, apa lagi? Beta terang, beta su lupa pertanyaan. Saya maksudnya, ini katong carita di luar ini, ya, maksudnya, kalau yang Bu pernah belajar mengenai sejarah-sejarah kayak hip hop itu, iya, bisa langsung, biasa kan orang manyanyi to, tapi ini orang bicara-bicara, mana, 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 pokoknya itu, akang, Bu pernah baca-baca akang sejarah dong mana itu? Iya, setau beta musik hip hop ni, seng tau, ini menurut beta yang beta baca, itu dapat dari bangsa Afrika pada saat dijajah. Afrika, ya? Iya, jadi waktu dong dijajah, karna dong pung bahasa, orang yang jajah dong seng tau dong pung bahasa, setiap kali dong berkomunikasi, dong bicara, dong dapa siksa. Oh, iya. Iya, artinya, lalu dong bicara tapi dalam dong nyanyi kaya gitu. Oh, iya, iya. Supaya kalo orang lia, oh, dong ada nyanyi. Padahal dong ada komunikasi, dong ada bicara. Oh, gitu, akang pung sejarahnya begitu, ya? Iya. Oh, keren juga. Oh, itu kayaknya melawan kolonial kayaknya, ya, iya, melawan penjajah itu. Bangsa kulit hitam sih waktu itu. Iya, tapi dong itu termasuk kreatif, ya. Iya. Yang beta tahu, ya, musik jazz itu kan musik akor C biasa tuh kan, itu orang-orang klasik-klasik tuh, orang kulit putih. Orang hitam biking broken akang sampe jadi C minor plus 7, minor 5 tuh ngasih, itu dari orang kulit hitam, makanya kaya, iya, jago. Kaya ada Ansi, musik rap tuh dari kaya yang bagus. Kulit hitam semua nih. Kulit hitam semua nih. Katong ini bukan kulit hitam, katong yang namanya brown sugar. Oh, iya, iya. Iya. Tau brown sugar, brown coklat, ya kan? Sawo matang. Oh, iya, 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 iya. Oh, iya, dia kan sejarah begitu, ya? Iya. Dia muncul dari hal kayak gitu. Iya. Sama saja kalo ada corona sekarang, katong musisi seng dapa uang, katong manggung di mana, ke mana? Iya. Ya, katong biking live sudah. Oh, iya, betul, betul. Tiba-tiba katong pung ini, iya, bisa muncul for cari jalan begitu. Harus, harus. Musti kreatif, to. Kalo katong seng kreatif, katong akan ketinggalan. Betul. Iya. Setuju, setuju, setuju. Pada dong dapa pukul, dong seng bisa komunikasi, ya, dong bicara pake kaya nyanyi saja. Iya. Dong kalo bicara-bicara ada nyanyi. Dong bilang, "Weh." Satu sana balas lagi. Iya. Coba, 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 coba. Weh, kase lia bosan nih. Oh, seng, seng, seng. Bosan itu seng lia deng tai, mon. Coba, bilang pake rap itu kan bicara, ya. Seng bisa lah. Au. Beda ini. Katanya bisa freestyle, mo. Seng bisa. Freestyle itu orang yang punya IQ musti di atas 7. Ah, lain IQ berapa nih? IQ ya, dolo 9, tapi kan, ya, to, umur dan lain-lain akan turun. Oke, beta terima, beta terima. Ya iyalah, se mo paksa to, seng bisa. IQ itu kan dia pasti setelah, apa, kondisi tubuh seseorang itu dia mulai menurun, IQ pun juga turut menurun. Iya, iya. Seng bisa dia, bayangkan orang tua-tua, kalo IQ tetap, biar su gemetar-gemetar, tapi IQ tetap jalan, seng mungkin kan? Ya, sekarang su, "Papa," padahal dia sendiri to. Nah, itu IQ jongkok juga. Mengikuti itu kondisi tubuh yang ini menurut kesehatan. Sabar, ini karena ada tulis pertanyaan nih, Bu, beta nih. Iya, begini. Beta. Perbedaan antara hip hop zaman dulu dan, oh, iya, zaman sekarang. Kan dolo kan macam katong lia, apa, dong pung istilah, ini karena beta berpikir ini pertanyaan itu mulai dari Iwa K. Iwa K punya old school yang dolo-dolo tuh yang, deng yang old school yang yang sekarang, new school, new school. New kan? New school, ya. Itu beda lai. Coba Bu terangkan mengenai. Iya, agak beda, macam orang bilang dia pung instrumen su mulai berbeda, su baru bagitu. Kalo perbedaan hip hop dolo deng hip hop sekarang ya jauh. Iya. Iya, hip hop dolo masih lebih banyak kritik. Iya, dia pung musik masih lebih ke lari-lari old school. Ya, sekarang su banya, dia su lebih manis. Old school ini bagaimana? Supaya Babengka lovers ini mangarti, kasiang dong bilang old school, old school, old school, old school. Ya, lebih, itu lebih tua lah musik-musik hip hop yang awal-awal lah, kayak gitu. Oh, iya. Tapi, maksudnya hip hop dulu-dulu tuh Seng kaya macam skarang su bicara hip hop. Katong hip hop, rap, tapi rap deng cinta, deng sosial. Iya. Ya, dulu tuh seng bagitu kan? Ada sih, ada temanya lebih banyak kritik. Lebih banyaknya kritik, ya. Makanya orang-orang pasti, "Oh, nah, hip hop tuh pasti yang jorok-jorok, kotor-kotor." Oh, iya, memang. Orang tuh pasti memikir begitu, tapi su zaman semakin berubah, berubah, ya. Oh, dong bikin hip hop, ya bisa dijual begitu, bisa dapat duit dari hip hop juga. Oh, iya, betul, ya. Hip hop lebih komersial kayak gitu zaman sekarang. Iya. Ya, sekarang juga beta lagi gitu akang. Kalau seng kayak gitu, seng dapat duit to. Iya, betul, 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 betul. Makanya itu pertanyaan itu harus muncul. Kadang-kadang juga ada orang bilang, "Eh, ini Om Eros nih bikin-bikin lagu apa, kayak bagaimana nyanyi kiri kanan," kayak gitu kan. Ai, menurut beta sih, ya mungkin bagi dorang yang pung banyak duit, anak hip hop yang punya banyak duit, dia bisa bilang kayak gitu, yang dia memang mama deng bapa kasi dia uang atau dia su karja. Iya. Beda deng beta, yang beta hidup mandiri, sandiri, deng musik ini. Iya. Ya, beta harus bagaimana cara pun beta cari, deng cara kaya bagaimana pun beta harus bikin. Iya. Yang penting seng bikin malu-malu beta diri kayak gitu. Setuju, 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 setuju. Nah, beta cari pasar, nah, buat lagu yang memang betul pasar suka. Pokoknya, kaya macam kemarin katong, apa, badiri di atas kaki sandiri, kan? Iya. Tuh, jadi berusaha sandiri. Badiri kaki sendiri, pokoknya mandi sendiri, molo sendiri. Iya, beta prinsip ini sebuah apa yang katong biking, kalo bung, contoh katong tanam cengke, bung tanam cengke 10 ini mata, bung tanam, seng mungkin 10-10 mati, bung. Iya. Pasti ada yang babuah. Betul. Setuju, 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 setuju. Jadi berproses aja kayak gitu. Iya. Iya, betul. Intinya tuh proses tuh nanti akang hasilnya pasti ada. Barang-barang ini juga hampir samua beta dapat dari uang hip hop. Beta seng tau deng hip hop yang lain, Bung, ya. Di sini tampa di sini masih sampe masih ancor skali, di sini balom ada apa-apa di sini. Di sini dolo masih tanah. Tapi ini, ya, dari hip hop beta bisa bangun palang-palang. Nah, beta pake filosofi itu. Katong tanam cengke seng mungkin sama-sama mati, pasti ada yang batumbuh. Ini nih contoh yang paling, ini contoh paling mantap. Malah ini hip hop loh, ini katong di Ambon orang balom kanal hip hop. Iya, bagaimana katong mo hidup deng akang kayak gitu? Iya, betul, betul. Dengar, dengar, Babengkol Lovers. Apa kata beliau? Orang pikir hip hop, ah, cuma bagitu-bagitu saja lah ini, akang pung hasilnya. Katong bisa bawa mo lari hip hop ka kaya bagimana? Nona Paso beta barmaeng. Di Rian ke yang main di Nona Paso itu juga, dia hip hop yang batul-batul hip hop kancang, tapi kanapa bisa jatuh di kaya gitu? Dia bisa main di situ. Iya. Karena itu, dia hidup di situ. Siap, siap. Apa kadang-kadang pikir apa? Eh, sabar. Tanam cengke 10, seng mungkin 10-10 mati. Lima yes, ya. Bisa. Tetap ada yang batumbu. Se mo tanam apa nih? Mau tanam papaya. Eh, batumbu capat tuh. Iya. Paling capat. Papaya tuh seng pake musim, Pak. Akang babuah tarus. Iya, langsung. Tuh, filosofi papaya. Iya, iya, iya. Yang seng ada, seng pake musim, e? Seng pake musim, makang bagus, BABA lancar. Oh, iya. Semua lancar lah. Iya, oke lah. Bisa bikin sayur dari papaya tuh. Iya. Papaya. Siap, siap. Kalau di Jawa dong, papaya. Tapi sabar, tadi katong dua ada lewat. Lu langsung tembak bagini. Katong kembali ke Tahuri dolo. Oh. Di Tahuri itu kan ada ampa yang tadi. Tapi katong tadi ada, beta ada pikir ada macam Mister E dengan apa macam, dong pung nama-nama ni, sapa-sapa tolong. Efaf tadi itu. Yo, Efaf, baru ampa yang. Iya, itu ada Genstop, ada CJ Molukse. Oh, CJ Molukse. Ada Pakatang. Kalau De Pakatang, ada Manumata. Ah, Manumata. Jaremai. Oh, iya, Jarememe, bukan Jaremai, iya. De Freeman. Sekitar berapa anggota tuh? Ya, ada 12. 12, ya? Iya. 12 kali 10 berarti 100 lebih, e? Iya, makanya sekitar ratusan. Iya, masih 100 lah. Partai politik bisa lur nih. Jangan, jangan. 100 loh. Suara sama. 100 suara nih. Bukan di saat pemilu, ini saat corona, belum pemilu. Kalau gabung-gabung ya, dapa ratus katong kalau semua. 800? Bisa dapa ratus. Ratusan, 100 lebih. Wih, lumayan nih. Rencana Tahuri ke depan mungkin ada beberapa, apa, tungku-tungku itu bikin kompilasi ka? Kompilasi ka apa ka? Iya, memang awal katong rencana bikin itu album, tapi bagitulah. Katong pikir panjang, materi lagu, katong harus hasil mixing baik, katong pung alat yang bagus zaman itu. Ya, akhirnya katong simpan-simpan dulu. Skarang juga su zaman YouTube, mungkin katong seng berpikir for itu, katong lebih banya main di YouTube. Oh, iya. Jadi masing-masing yang di dalam Tahuri sendiri, ya. Yang masing-masing pung YouTube ada. Nah, katong pung YouTube Tahuri, kebetulan akang juga su berbayar. Jadi dalam Tahuri katong pung YouTube tu, sapa pung lagu yang masu, kalu naik uangnya dapat, ya dia yang dapat. Tahuri pung nama akun YouTube apa? Tahuri Family Gathering. Tahuri Family. Tahuri Family Gathering. Family Gathering. Sapa? Instagram ada seng? Instagram sama, Tahuri Family Gathering. Bu punya YouTube? Beta pung YouTube, Mister E. Mister E. Instagram? Instagram Eros Riri. Eros Riri. Facebook? Facebook Eros Riri, Desa Eros Riri. Siap. Akang samua di sini. Nanti ada di sini. Tapi sama katong tadi itu kan luar negeri, yang di dalam negeri. Ambon. Bo pernah di Morika ka, sapa ka? Oh, kolaborasi, kolaborasi. Kolaborasi. Deng Morika ada pernah rencana buat lagu, cuman ya masih. Tapi yang su biking, yang su keluar, yang su keluar. Yang su kaluar belum, belum. Belum ada, ya? Ya, itu ada banyak, cuma kalo ada Mark, ada. Oh, iya. Saya lupa satu, katong dua ini. Deng Bung Kadal ada juga. Iya, iya, iya. Lagu tentang pesawat harga naik itu. Banyak di ini, banyak di lokal juga. Iya. Di lokal Ambon juga. Featuring di banyak album masuk. Katong punya album banyak skali beta maeng ni. Yang katong dua pung balong kaluar, yang di Nukila itu, yang. Oh, iya itu. Iya. Musik juga punya harga. Iya. Musik juga punya harga. Musik juga punya harga. Iya. Lalu, Isa, di Tahuri sudah to? Beta mo kembali ke Oh, iya. Eros pung usaha yang baru. Iya, usaha. Pokoknya, yang Bu mixing mastering ni apakah cuma hip hop atau pop atau genre-genre lain juga masuk? Semua genre. Iya, jadi bukan hip hop saja, ya? Iya, iya, semua. Jadi pop, mau polda-polda juga semua. Dangdut-dangdut semua. Deng Bu bisa biking akang musik samua lai? Seng, beta mixing mastering saja. Mixing mastering saja. Oke, maksudnya katong bilang bagini kan biar bagian kalau fresh tau to, kalau, oh, Bung Eros ni khusus mixing mastering. Iya. Katong koki saja, koki. Koki, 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 koki. Oke, siap. Kayak itu contoh tuh. Iya, iya, iya. Ini lagi biking Om Dalins pung sesuatu. Nanti dengar e, gaga lagu lama. Lalu apa lagi, Kadal? Yo, mengenai City of Music, Bung. Oh, iya, City of Music terakhir. Menurut Bu bagaimana nih? Ana-ana hip hop terakomodasi ka seng dengan adanya City of Music? City of Music. Ya, memang ada. Ya. Maksudnya akang punya dampaknya par dong apa nih? Beta dari awal juga, Pak, dari awal saya ceritakan, ya. City of Music ini akang pung yang beta rasa paling kuat skali itu pada saat katong mulai-mulai, katong mo jadi, mo pencanangan waktu itu. Ya, ya, ya. Itu bagaimana katong bekerja kuat for Ambon musti jadi kota musik kaya gitu. Ya. Di situ beta lihat pemerintah pung peran penting juga. Dan di situ beta lihat anak-anak hip hop yang tadi-tadinya katong barmaeng seng tau kalo katong harus dibayar kaya gini, samua mulai belajar manajemen, gitu. Dari karena Ambon jadi kota musik nih. Ya. Dan beta lihat banyak anak hip hop yang di panggung-panggung yang dibayar dari situ. Anak-anak hip hop mulai taru standarisasi, beta baru dapa akang di tahun-tahun kota musik ini, zaman itu. Dihargai rasa, iya, kayak macam dihargai. Hip hop dihargai. Walaupun seng puas lah. Jadi, akang jalan sampe kalu skarang ini, waktu itu sih puas-puas saja par katong hip hop. Iya. Karena ini selalu seng puas. Seng, bukan. Kan kalau standarisasi itu kan ada. Iya, itu betul juga. Iya, yang kita bicara di DPR itu kan beda, iya, iya, iya. Iya kan? Iya, beda. Tapi itu karena zaman itu memang anak hip hop, dia ini, dia jarang skali dia dapa duit. Dulu katong hip hop tu katong mo manggung, biar ini iklan rokok ni, katong bilang, katong mo manggung, bali roko dolo, katong harus bali roko lai, baru katong bisa manggung. Yang penting katong manggung. Ya, sekarang katong su manggung, dan katong dikasih duit. Iya. Nah, ada yang seng bagusnya, maksudnya katong bermain, karena memang hip hop tu macam kaya penggerak gitu, dia bisa panggil massa dalam cepat kaya gitu. Iya, iya. Dia dibayar berapa saja pun dia akan mau kaya gitu. Sesuai perkembangan dia mulai naik sampe skarang harga mulai bagus sesuai deng apa yang anak-anak pung karya. Dan sampe kini Ambon jadi kota musik. Di Ambon jadi kota musik ini yang beta balom rasakan, agak sadiki aneh menurut beta yang Ambon kota musik. Yang pas pencanangan? Iya, pas pencanangan resmi, itu, iya. Yang masih Indonesia atau su langsung dunia? Yang dunia. Yang, oh, dunia kan ada beberapa stagnan berapa bulan langsung Covid sih. Oh, itu sih, iya. Iya. Dari awal-awal itu. Katong jua seng dapa lai. Iya, itu yang beta mulai, maksudnya menurut beta, beta belum dapat dia pung ini, karena pas dia pencanangan dunia masuk, macam seng ada gebrakan-gebrakan gitu. Iya. Jadi, maksudnya anak-anak berpikir ini ada apa? Yang event yang mungkin tau apa, Visit Ambon. Iya, iya, Visit Ambon. Tapi akhirnya sekarang juga kayak begini. Iya, kayak gitu. Covid, mau bikin. Ya, awal dari waktu pertama katong jadi kan seng ada acara kayak macam di negara lain yang jadi. Langsung kayak bikin besar, besar gitu. Katong rasa kayak biasa aja gitu. Syukuran gitu. Syukuran, syukuran, syukuran. Syukuran, syukuran. Nah, di situ katong agak kayak, "Is, ini, oh, kenapa? Ini ada apa?" gitu. Tapi katong tetap jalan ikut terus. Memang panggung mulai berkurang, tapi bagi beta musisi sandiri, beta seng bisa harap langsung dari pemerintah saja. Iya. Ngapa katong pi minta, "Pak, kasi katong panggung, kasi katong uang." Wah, Katong harus berkarya. Iya. Setuju, setuju, setuju. Berkarya dolo baru dong lia, baru, "Eh, mari sini." Mungkin pemerintah mungkin bisa ambel investor dari luar kasi maso for katong, kaya gitu dong, kira sama gitu aja menurut beta. Setuju, setuju, setuju. Investor ya, ini apa dong bilang apa, lelang ketiga ka? Apa macam ada investor yang Produser. Iya, macam produser gitu loh. Oh iya, ada satu lai kalo untuk Kota Musik, yang beta mo bilang lai ini. Nah, katong Kota Musik, apalagi sedunia, sebaiknya pemerintah juga lihat hal ini, karena macam katong yang bermain deng label, ya sebenarnya manajemen, ya. Itu katong mo manggung di Ambon, ajang lai deng manajemen, kaya gitu. Ajang lai nanti mahal deng manajemen. Tapi sebenarnya hal kaya gini musti dong harus angka katong. Iya. Karena di Ambon amper seng ada orang yang bermain deng manajemen. Iya. Iya, betul. Kalo katong mo maju, katong harus main di manajemen. Iya. Dan dari Kota Musik juga harus kasi ana Maluku. Dia harus maju jadi artis internasional lah. Iya. Setuju, setuju. Ana yang tinggal di Maluku harus angkat dia, iyo, dia masuk di nasional. Jang katong cuma di lokal, iya, katong juga harus dunia. Itunya PR buat PR itu. Bapak-bapak di pemerintahan. Iya. Nah, ini. Bukan pemerintah sa, bapak-bapak pemerintahan, dan bapak-bapak masyarakat dan ibu-ibu masyarakat. Anak-anak. Seng batul, karena kalau masyarakat seng dukung, iya, hanya pemerintah, masyarakat seng dukung. Iya. Bicara. Masa Kota Musik seng bisa kasi ana musik, dia harus naik jadi Nah, kamong contoh gini, masuk di manajemen luar atau dia top di Indonesia atau dia Kemarin yang katong bicara yang banyak kualitas yang bagus-bagus menurut beta di Ambon. Yang bisa masuk di luar negeri pun bisa masuk. Gila. Bisa, bisa, bisa. Tergantung bagaimana caranya. Ini kan ada satu anak yang naik ini Kota Musik ini, dong pung, mana dong pung ini? Oh, ini. Iya. Nah, gitu. Dunia tahu begitu. Ya, betul. Setuju, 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 setuju. Jadi kanapa tu beta bukan bilang pemerintah sa, pemerintah to, tapi harus didukung semua masyarakat. Ya. Ya. Seng boleh seng. Mulai dari kaya tua Maksudnya gini loh, berkaryalah. Iya. Biking apa biar orang bisa lihat, lalu, "Ah, ini, anak ini bisa jadi sesuatu." Nah, kemarin beta deng Boy Kalal bicara lai, maksudnya, bagaimana kalu katong pe musik, Kota Musik nih, ya, macam kalau pemerintah yang punya andil di sini lah. Iya. Coba dia kasi peraturan lah. Ya, gini aja, untuk sama masyarakat di Maluku, dia subscribe setiap musisi Maluku punya ini. Ya. Supaya katong bisa hidup juga, kayak gitu. Setuju. Dia masuk dalam program pemerintah. Ya. Nah, wajib. Kalau berapa juta, di Maluku berapa ribu, ya? Kalau pemerintah, mau mana pemerintah harus ikang lain kata lu bicara. Apa bicara apa dia? Subscribe. Subscribe. Iya. Kan kalau pemerintah kasih masyarakat subscribe sama, wajib. Belum PNS subscribe. Kan katong musisi juga bisa hidup dari situ. Betul, betul, betul. Ih, katong jiwa banyak loh. Iya. Makanya ini katong carita-carita ini nih, setidaknya nanti bapak-bapak dong bisa dengar, atau teman-teman dong bisa dengar carita ini. Iya, salah satu yang memajukan musisi Maluku juga mensupport lah, katong jang kaya macam apa, kepiting dalam apa? Oh, karakar dalam, karakar dalam kamboti. Yang baku-baku tare. Itu lagu. Lia satu baku iri, ya, itu katong deng katang gitu. Ah, katong deng katang. Su musti kasi ilang, Ambon seng boleh bagitu lai. Katong musti saling support, jadi pas lia ada ana Maluku sapa punya YouTube naik, langsung subscribe, langsung subscribe, seng ada pake tanya, seng pake dia mo memohon-memohon lai. Itu setuju. Itu tinggal lia di hashtag di belakang tu, support musisi Maluku. Ah, itu langsung seng ada tanya-tanya lai. He, tindis itu. Biarpun seng ada support musik Maluku, tetap ana Maluku tetap tindis. Itu namanya katong satu deng lain baku keku, betul seng? Dari situ juga katong bisa ini, bisa dapat hidup dari situ. Katong seng membebani pemerintah juga dari situ. Karena itu menggampangkan pemerintah loh. Ya, itu dia. Malah, pemerintah seng pusing lah memang. Malah kalau katong ciptakan kaya begini, beta yakin kreativitas akan tercipta paling banyak ini. Beta yakin. Contoh kaya macam Eros tadi bilang, dengan usahanya, usaha dia sendiri dari plang, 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 bisa beli. Ya. Bisa beli sesuatu yang wah, yang bisa menciptakan sesuatu lagi. Ya. Kalau dapat subscribe banyak, dia bisa bikin studio lebih gila lai. Ya, nah, itu, begitu. Itulah. Ya kan? Ya, ya. Akang pung pengertian saja kayak gitu. Jadi, mari katong saling dukung, saling support. Gratis saja, mo tinggal tindis. Jang baku kuku to, jang baku kuku, tapi baku keku. Itu saja. Siap. Maju terus musik Maluku. Iya. Apa lagi? Support musik Maluku. Support musik Maluku, iya. Itu hashtag yang gue ciptakan. Asik. Support musik Maluku. Istimewa memang. Kadal ini memang pencipta juga. Biar taka-taka ruang siapa apa ya. Namanya juga taka ruang. Apa lagi sudah? Seng ada pertanyaan lai? Seng ada, habis. Lah, katong tutup. Siap. Sabar. Pesan dolo, mangkali ada pesan untuk masyarakat apakah selain ya? Tadi su pesan itu, tadi su banya-banya tu. Saya dari Om Eros sendiri, bukan. Oh, iya. Ya sudah, Om Eros, satu dua kata, singkat, padat, jelas. Ya. Harus kan biasa katong gitu kesimpulan tuh. Oh, iya, iya, iya. Oke, beta cuman seng talalu panjang sih ya. Beta bilang for samua, jang pernah putus asa, lalu smangat. Deng kalu mimpi, ingatang, jang cuma di bantal. Ya. Siap. Itu sa. Oke, maju. Oke, kita nyanyi. Tapi lagu tuh apa di mana? Marieta ada di sana lagi. Beta kaya, kaya, kaya sampe beta maraya. Ayo, ayo. Beta kasiang, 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 kasiang. Sampe beta polo tiang. Marieta, Mario. Oke, oke. Oke, lanjut. Masuk. Beta kaya, kaya, kaya sampe beta maraya. Kasiang, kasiang, kasiang sampe beta polo tiang. Marieta, Mario. Marieta, Mario. Beta kaya, kaya, kaya sampe beta maraya. Kasiang, kasiang, kasiang sampe beta polo tiang. Marieta, Mario. Marieta, Mario. Yo, makang babengka di Pulau Haruku, ana Maluku musti jadi satu. Jang laeng baku kuku, balajar dari buku, jang cuma angka palungku. Beta bicara santai sa, beta seng panas. Samping beta ada Dales dari Amboina, Bananas. Maeng rima, maeng flow, beta lanjut tancap gas. Yo, ini sadar, mata seng mamboro. Yang maeng gitar ini Kaka Celo. Musik rap bisa juga slow, bisa mellow. Dari beta, beta kasi salam hello. Hey, hari ini musim corona, ana-ana samua tinggal di rumah. Jang tinggal barmaeng di Pasar Mardika. Coba dengar apa yang pemerintah bilang. Yo, ale beta paleng sayang, sudara hati tuang, samua sama-sama. Kata terakhir dari beta, katorang Maluku ini masih satu darah. Sampe beta maraya, kasiang, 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 sampe beta polo tiang. Marieta, Mario. Yo, la Marieta, Mario. Beta kaya, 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 sampe beta maraya. Kasiang, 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 sampe beta polo tiang. Marieta, Mario. Marieta, Mario. Mantap. Oke. Sampai jumpa. Jangan lupa ya, tadi pesan-pesan dari Mister E, ya. Siap. Dadah. Dadah.